מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ס"ו עמוד ב'. די גמרא גייט דערציילט א מעשה פון די בני בתירא, וואס זיי זענען געווען די נשיאים דארט אין זייער געגנט, און זיי האבן זיך פארגעסן וואס די הלכה איז צו ערב פסח וואס פאלט אויף שבת, איז קרבן פסח דוחה את השבת צו נישט. האבן זיי געזאגט, דער וואס ווייסט וואס די הלכה איז זאל קומען און פסק'נען. איז האט מען געזאגט אז הלל איז ארויפגעקומען פון בבל צו ארץ ישראל יענע יאר, מען זאל אים רופן. איז מען געגאנגען רופן הלל, האט מען אים געפרעגט וואס איז די הלכה, איז קרבן פסח דוחה את השבת צו נישט? האט הלל געזאגט אוודאי יא, און האט געברענגט ראיות דערפאר. איז מיד האבן זיי אים ממנה געווען אלס נשיא, און ער איז געווארן יעצט דער נשיא אויף זיי. אבער האט זיי געגעבן מוסר, ער האט זיי געזאגט, דו ווייסט פארוואס עטץ ווייסט נישט די הלכות? פארוואס דאס בעצם א זאך וואס עטץ וואלטס געדארפט וויסן? נאר וואס, וויבאלד ענק האבן נישט משמש געווען תלמיד חכמים, ענק האט איז געווארן אביסל פויל מיטן לערנען, וועגן דעם קומט זיך ענק אזא סארט שטראף. וועגן דעם בין איך געווארן דא דער נשיא. פשט איז, ער האט זיי אביסל אראפגעמאכט און זיך אביסל גרעסער געמאכט. שטייט אין גמרא אז נאכדעם האבן זיי געפרעגט נאך א שאלה. די הלכה איז געווען אז יעדער איינער האט געברענגט זיין אייגענע מעסער צו גיין שעכטן דעם קרבן פסח. האט מען געפרעגט צו אים וואס איז אויב ערב פסח פאלט אויף שבת און מען האט נישט געברענגט א מעסער, איז דא א עצה יעצט וויאזוי קען איך גיין שעכטן דעם קרבן פסח? האט ער געזאגט אז איך געדענק מיינע רעבעס האבן גערעדט דערפון, אבער איך געדענק נישט וואס די הלכה איז. האט ער געזאגט לאמיר זען וואס כלל ישראל גייען טון, אונז ווייסן כלל ישראל אם אינן נביאים הם בני נביאים הם, כלל ישראל ווייסט וואס מען דארף טון, לאמיר ווארטן און מען וועט זען וואס אידן וועלן טון. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא דף ס"ו עמוד א'. איז אמר מר, למחר מי שפסחו טלה, תוכב לו בצמרו, גדי תוכב לו בין קרניו. האט געזען דארט און די נעקסטן טאג די עולם געקומען, וואס מען האט געטון איז, דער וואס האט געהאט א טלה, האט פשוט אריינגעלייגט אינעווייניג אין די אין די וואל האט מען אריינגעווארפן דארט און אריינגעשטעקט דארט אין די מעסער, דער וואס האט געהאט א גדי האט מען עס אריינגעלייגט צווישן די הערנער, און אזוי האבן די אידן געברענגט זיין מעסער צו גיין שעכטן דעם קרבן פסח, און האט ער געזאגט אה! איך געדענק טאקע, דאס איז טאקע די ריכטיגע וועג וואס מען דארף עס מאכן, מען קען עס פשוט לייגן אויפן בהמה און אריינברענגען אזוי צו די בית המקדש. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, והא קעביד עבודה בקדשים, ווי אזוי קען איך לאזן טון אזא זאך, דו טוסט דאך אן עבודה מיט קדשים, אין די פסוק שטייט אז לא תעבוד בבכור שורך לא תגוז בכור צאנך, לערן איך פון דארטן אז מען טאר נישט מאכן קיין עבודה מיט א בהמה וואס איז קדשים. אויף דעם פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו זאגן אז מען לייגט אריין די מעסער אריין די וואל, מען לייגט עס אריין בין קרניו, למעשה והא קעביד עבודה בקדשים? ענטפערט די גמרא כהלל, מען האט געטון אזוי ווי הלל, דתניא, אמרו עליו על הלל, מען האט געזאגט אויף הלל, מימיו לא מעל אדם בעולתו, א מענטש האט קיינמאל נישט געקענט עובר זיין מעילה מיט איינעם פון זיינע קרבנות, פארוואס? וואס האט ער געטון איז, אלא מביאה חולין לעזרה, האט עס געברענגט אלס חולין ממש ביז צו די עזרה, ער האט עס נישט מקדש געווען פארדעם און שפעטער געברענגט, ניין ער האט עס מקדיש, ער האט עס פשוט מיטגענומען זיין אייגענע בהמה, עס געברענגט ממש ביז צו די עזרה, שפעטער האט ער עס מקדיש געווען, ומקדישה, וסומך ידו עליה, און האט געמאכט די סמיכה, ושוחטה און האט עס געשחט'ן. קומט אויס אז די בהמה איז בעצם קיינמאל זיך נישט ארומגעדרייט אלס א קרבן אינדרויסן, וועגן דעם איז קיינמאל נישט אויסגעקומען אז א מענטש זאל עובר זיין אויף מעילה. איז דא אויך האט מען געטון אזוי ווי הלל אז מען האט נישט מקדיש געווען דעם קרבן פסח שוין אינדערהיים אפאר טעג פארדעם, ניין, מען האט עס מיטגענומען דאס איז די נארמאלע שעפעלע, אזוי האט מען געקענט אריינלייגן די מעסער אריין אין די וואל, מען האט עס געקענט אריינלייגן צווישן די הערנער, און אזוי האט מען עס געקענט ברענגען, ווייל למעשה נוצט ער זיך נישט מיט א קרבן. אויף דעם פרעגט די גמרא נאך א קשיא, פסח בשבת היכי מצי מקדיש ליה? ווי אזוי ווילסטו מיר זאגן יעצט אז מ'האט עס מקדיש געווען ממש פאר די עזרה? אויף דעם פרעג איך דיר בכלל, טאר מען טון אזא זאך? קען איך גיין מקדיש זיין א קרבן אויף שבת? קען איך עס גיין מקדיש זיין? אונז ווייסן דאך, והתנן אונז האבן געלערנט, אין מקדישין, מ'קען נישט מקדיש זיין, ואין מעריכין, א מענטש קען נישט זאגן, ערכי עלי, איך וויל געבן מיין ווערד, כפי וואס די תורה ציילט אויף, לפי זיין עידזש, וואס וויפיל געלט מ'דארף געבן. אדער ואין מחרימין, מען קען נישט זאגן אז איך וויל געבן די ווערד פון א שעפעלע דאס וויל איך געבן פאר בדק הבית, ואין מגביהין תרומות ומעשרות, מען קען נישט געבן תרומות ומעשרות, כל אלו ביום טוב אמרו, דאס איז אלעס זאכן וואס מען האט געזאגט מען קען נישט טון אויף יום טוב, און קל וחומר בשבת, שבת איז דאך אסאך מער חמור'דיג ווי יום טוב, שבת איז דא א איסור פון סקילה, איסור דא פון חטאת, מה שאין כן ווען ס'קומט צו יום טוב איז נאר דא מלקות אויב ס'איז במזיד, זעה איך דאך אז שבת איז אסאך מער חמור'דיג. וואס פרעגט די גמרא, מה דאך יום טוב, וואס שטייט דא קען איך נישט גיין מקדיש זיין א בהמה, איז אוודאי שבת קענסטו נישט גיין מקדיש זיין א בהמה, איז ווי אזוי ווילסטו אויפקומען א פאטענט און זאגן, דו ווייסט וואס, דו דארפסט זיך ברענגען דיין מעסער, זיי עס נישט מקדיש ביז ממש מען קומט צו די עזרה, און אזוי וועסטו נישט האבן קיין פראבלעם, דו וועסט נישט נוצן קיין קדשים. יא אבער דו קענסט נישט מקדיש זיין אויף שבת, די גאנצע פראבלעם איז דאך דא, וויבאלד מען האלט ערב פסח וואס איז געפאלן אויף שבת, קען איך נישט ברענגען מיין מעסער. וואלסט געווען אין די וואכן דאך נישט קיין שום פראבלעם. אויב אזוי פרעג איך דיר, דו ווילסט מיר יעצט גיין זאגן, לייג עס אריין אין די וואל, ברענג עס אזוי צום בית המקדש, און פאר דו קומסט אן דארטן עסט עס גיין מקדיש זיין, אבער די פראבלעם איז, מען קען נישט מקדיש זיין אויף שבת. ענטפערט די גמרא, ניין, הני מילי בחובות שאין קבוע להן זמן, ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא בחובות שאין קבוע להן זמן, אז טאמער ס'איז א, ס'איז נישט קיין, דו האסט א קרבן וואס דו ווילסט ברענגען, אבער ס'איז נישטא קיין געוויסע צייט וואס איך מוז עס ברענגען, אויף אזא קרבן איז נישט געזאגט געווארן, דעמאלס טאקע איז געזאגט געווארן דו קענסט נישט מקדיש זיין אויף יום טוב. אבער א קרבן אבל בחובות שקבועות להן זמן, אבער ביי חובות וואס די צייט איז וויכטיג, יעדע, ס'הייסט איך קען נאר ברענגען א קרבן פסח היינט, איך קען עס נישט ברענגען נעכטן, איך קען עס נישט ברענגען מארגן, דעמאלס מקדישין, אין אזא פאל קען מען עס יא מקדיש זיין. דאמר רבי יוחנן אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט, מקדיש אדם את פסחו בשבת, א מענטש קען מקדיש זיין זיין קרבן פסח אויף שבת, וחגיגתו ביום טוב, אדער קרבן חגיגה וואס מען האט געדארפט ברענגען די ערשטע טאג פון פסח, ווייטער, וויבאלד ס'איז דא א זמן צו דעם, ס'איז נאר א פארטיקולער צייט ווען איך קען עס ברענגען, אזא קרבן קען איך יא מקדיש זיין, איז וועגן דעם זאגט די גמרא, האט מען גענומען דעם שעפעלע, מען האט עס נישט מקדיש געווען ביז מען איז ממש אנגעקומען צו די עזרה, אזוי קענסטו אריינלייגן די מעסער צווישן די וואל, קענסט אריינלייגן צווישן די הערנער, און אזוי קענסטו עס ברענגען צום בית המקדש. אויף דעם פרעגט די גמרא, איין מינוט, והלא מחמע, יעצט אז דו זאגסט מיר אז די שעפעלע איז טאקע דיינס, א גאנצן טאג ווילאנג דו האסט נישט געברענגט צו די עזרה, רעדט זיך דא פון דיין אייגענע שעפעלע, און די שעפעלע גייסטו עס אריינלייגן אין די וואל, גייסטו עס אריינלייגן אין די הערנער, אויף דעם פרעג איך דיר, איין מינוט, ס'דא א איסור פון מחמה, איך קען נישט פירן א בהמה, איך קען נישט לאזן מיין בהמה זאל מיר עפעס טראגן, און ווי אזוי קען איך דאס טון יעצט? בשלמא טאמער ס'נישט מיינס, ס'באלאנגט נישט צו הקדש, ס'באלאנגט צו הקדש ווייל ס'איז מקדיש געווען פארדעם, און יעצט ברענגסטו עס, די פראבלעם פון מחמה האב איך נישט, ווייל די פראבלעם פון מחמה איז נאר טאמער ס'איז מיין אייגענע בהמה, אבער יעצט אז דו זאגסט מיר אז די בהמה איז טאקע מיינס, און איך בין עס נאר מקדיש ווען איך קום אריין צו די עזרה, אויב אזוי והלא מחמה. אויף דעם ענטפערט די גמרא, מחמה כלאחר יד, ס'איז כלאחר יד, ער מאכט עס דאך מיט א שינוי, ס'איז נישט נארמאלע וועג, קיינער פירט נארמאל נישט, קיינער שלעפט נישט נארמאל זאכן אויף א שעפעלע, אויף א גדי, דאס זענען קליינע בהמות, אויף א קי שלעפט מען, א אייזל, א אקס, אויף דעם שלעפט מען, אויף א אויף א טלה, אויף א שעפעלע, אויף א ציגעלע, דאס איז נישט קיין זאך וואס מען שלעפט, וויבאלד דאס איז כלאחר יד, און כלאחר יד האט מען מתיר געווען. פרעגט די גמרא, איין מינוט, מחמה כלאחר יד נמי, נהי דאיסורא דאורייתא ליכא, ביסט אפשר גערעכט אז מדאורייתא איז נישט דא קיין איסור, אבער למעשה איסורא מדרבנן מי איכא, ס'איז זייער שיין און וואויל דו מאכסט עס מיט א שינוי, ס'איז נישט די נארמאלע וועג, ס'איז מער נישט קיין איסור דאורייתא ס'איז נאר דרבנן, אבער למעשה, א איסור איז עס, אין הכי נמי נישט קיין דאורייתא אבער דרבנן יא, וויאזוי קען איך גיין מתיר זיין צו מאכן א איסור דרבנן? זאגט די גמרא, היינו דקא בעו מיניה, דאס איז טאקע געווען די שאלה וואס די בני בתירא האבן געפרעגט צו הלל, וואס איז די הלכה, דבר שיש לו היתר מן התורה, א זאך וואס בעצם מדאורייתא איז עס מותר, ודבר שבות עומד לפניו לעקרו, אבער ס'איז דא א שבות א דרבנן וואס זאגט ניין סטאפ מאך נישט וואס דו דארפסט טון, כלאחר יד, און במקום מצוה, מאי? אויב דו טוסט עס יעצט כלאחר יד, און ס'איז במקום מצוה, מאי? זאג איך אויף דעם אז ס'איז דא א היתר אויף דעם, אדער זאג איך ניין, ס'איז ווייטער נישט דא קיין היתר אויף דעם? זאגט ער, דאס איז טאקע געווען די שאלה וואס זיי האבן געפרעגט צו הלל, אויף דעם האבן זיי געזאגט אונז ווייסן נישט וואס די הלכה איז, און אונז פרעגן דיך הלל וואס די הלכה איז. אויף דעם האט הלל געזאגט איך ווייס נישט, איך געדענק נישט. אמר להן, הלכה זו שמעתי, איך געדענק אז איך האב געהערט די הלכה, אבער שכחתי, דעם פסק געדענק איך נישט. אלא הניחו להן לישראל, לאז די אידן, אם אין נביאים הם, בני נביאים הם, זיי ווייסן, זיי האבן שוין זייער מנהגים, זיי האבן זייער הלכות, זיי ווייסן, לאמיר זען אויף מארגן. און איינמאל ס'איז טאקע געשען, זיי האבן טאקע געברענגט די שעפעלעך מיט די ציגעלעך אזוי אריינגעלייגט אין די וואל, אויף צווישן די הערנער האט ער געזאגט, אה, יעצט געדענק איך טאקע אזוי האט מען געהאט גע'פסק'נט מיינע רעבעס שמעיה מיט אבטליון. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, כל המתאר, אם יעדער איינער וואס האלט זיך גרויס, ער האלט זיך שטאלץ, אם חכם הוא, חכמתו מסתלקת ממנו, אויב איז ער א חכם, עט די חכמה אוועק גיין פון אים. אם נביא הוא, אויב איז ער א נביא, נבואתו מסתלקת ממנו, זיין נביאות עט אוועק גיין פון אים. איז די גמרא מסביר, אם חכם הוא, אויב איז א חכם, חכמתו מסתלקת ממנו, זיין חכמה וועט אוועק גיין פון אים. איז וויל די גמרא ברענגען עפעס א מקור, ווי זעט מען אזא זאך, ווי איז געשען אזא זאך? זאגט די גמרא מהלל, דאס איז טאקע געשען ביי הלל. דאמר מר, אזוי האט מען געזאגט, אז התחיל מקנטרן. ער האט זיי אנגעהויבן בדברים, ער האט זיי אנגעהויבן אריינצוגעבן דארטן פאר די בני בתירא געזאגט עטס ווייסט נישט פארוואס די הלכה איז אזוי, ווייל עטס זענטס מתרשל, עטס גייטס נישט דינען תלמידי חכמים, האבן זיי, שפעטער דערציילט די גמרא גלייך וקאמר להו, הלכה זו שמעתי ושכחתי, האבן זיי אים געפרעגט די הלכה מיטן מעסער, אז איך האב נישט קיין מעסער, ווי אזוי קען איך עס ברענגען אויף שבת, האט ער גלייך געזאגט, הלכה זו שמעתי, אבער ושכחתי, איך האב עס פארגעסן. זע איך דא וויבאלד הלל האט זיך געהאלטן שטאלץ אביסל, כאילו איך ווייס די הלכה, איך האב משמש געווען שמעיה מיט אבטליון, עטס, עטס האטס עס נישט געטון, עטס האטס מתרשל געווען, וועגן דעם זענען מיר דא צוגעקומען צו דעם מצב אז איך בין געווארן נשיא און עטס זעטס כאילו דאונגרעידעד געווארן. פאר דעם זאגט ער, ווייל דו האסט זיך שטאלץ געהאלטן, זעסטו אז הלל גלייך, מען האט אים געפרעגט נאך א שאלה נאכדעם, איז האט ער פארגעסן, שכח, און האט געזאגט איך האב עס טאקע געהערט, אבער איך האב פארגעסן וואס באמת די הלכה איז. זאגט די גמרא ווייטער אם נביא הוא, אויב איז א נביא, נבואתו מסתלקת ממנו, אז די נבואה גייט אוועק פון אים. זאגט די גמרא ווי זע איך דאס? מדבורה, דבורה איז געווען דארט אין מלחמת סיסרא, איז די, נאכדעם וואס זיי האבן געווינען די מלחמה האבן זיי געזאגט שירה, האט זי געזאגט, דכתיב, חדלו פרזון בישראל חדלו, אז די אידן ביז יעצט, ביז מ'האט געמאכט די מלחמה, האבן זיי נאר געוואלט וואוינען אין שטעט וואס זענען איינגערינגלט מיט א וואנט ארום, פון יעצט און ווייטער קען מען וואוינען אויך בערים הפרזים, אויף אפענע שטעט, עד שקמתי דבורה שקמתי אם בישראל, ביז איך דבורה בין געקומען, כאילו איך האב אויסגעלייזט די אידן, איך בין געווארן די וואס האט געמאכט אז אידן זאלן קענען וואוינען אין אפענע שטעט אויכעט. וכתיב און נאכדעם שטייט, עורי עורי דבורה, עורי עורי דברי שיר, אז זי האט פארלוירן איר נביאות פון דעם וואס זי האט זיך שטאלץ געהאלטן, האט זי ווייטער געדאווענט און געבעטן פאר'ן אייבערשטן זאל צוריק ברענגען די נביאות וואס זי האט געהאט, די גרויסקייט וואס זי האט געהאט, אפילו זי האט געזאגט אזעלכע ווערטער זאל זי עס נישט האבן פארלוירן, און פארקערט זאל עס צוריק באקומען. זע איך פון דא אויך, אז איינער וואס האלט זיך שטאלץ, אם נביא הוא, אז נבואתו מסתלקת ממנו. ריש לקיש אמר ריש לקיש זאגט כל אדם שכועס אם חכם הוא חכמתו מסתלקת ממנו, טאמער איז א חכם אויב אזוי זיין חכמה וועט אוועק גיין פון אים, אם נביא הוא אויב ער איז א נביא נבואתו מסתלקת ממנו פאר דעם וואס ער רעגט זיך אויף קען ער פארלירן זיין חכמה קען ער פארלירן די נביאות וואס ער האט. די גמרא ברענגט א משל. אם חכם הוא חכמתו מסתלקת ממנו, ווי זעה איך אזא פאל אז איינער איז געווען א חכם, און פון דעם וואס ער האט זיך אויפגערעגט, איז געווארן בכעס האט ער פארלוירן זיין חכמה, אויף דעם זאגט די גמרא ממשה, דאס זעה איך פון משה, ווייל ס'איז געווען דארטן ביי די מלחמת מדיין, ווען די אידן זענען צוריק געקומען, האט ער געזען דארטן אז זיי האבן געלאזט לעבן דארטן אלע פרויען. דכתיב ויקצוף משה על פקודי החיל, משה האט זיך אויפגערעגט, האט געזאגט עטס האט זיי אלץ געלאזט לעבן, וואס איז דאס? שפעטער שטייט ווייטער לגבי די כשר'ן די כלים וואס זיי האבן געכאפט דארט פון די מלחמה, וכתיב ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים אל המלחמה, זאת חוקת התורה אשר ציווה ה' את משה, ער זאגט איבער די הלכות וואס משה אליינס האט געזאגט, וואס משה האט מיך פאר מיך פאר אלעזר הכהן געזאגט, ער זאגט עס איבער פאר זיי. וויאזוי מען דארף כשר'ן די כלים, וויאזוי מען דארף עס כשר'ן די טעפ דארטן, פארוואס האט עס משה נישט אליינס געזאגט? נאר וואס, מכלל דמשה עילא מיניה, נאר וואס משה, וויבאלד ער האט זיך געהאט אויפגערעגט אויף די אידן, עילא מיניה איז עס געווארן פארהוילן פון אים, ער האט פארגעסן די הלכה. אם נביא הוא, אויב ער איז א נביא נבואתו מסתלקת ממנו, פארלירט ער די נביאות אויב רעגט ער זיך אויף, ווי זעה איך דאס מאלישע? דכתיב, לולי פני יהושפט מלך יהודה אני נושא, אם אביט אליך ואם אראך וגומר. ס'איז געווען דארטן א מעשה אז זיי האבן געהאט א מלחמה, און זענען געגאנגען צוזאמען דער יהושפט מלך יהודה וואס ער איז געווען א צדיק, צוזאמען מיט יהורם מלך ישראל וואס ער איז געווען א רשע, זיי האבן זיך געדרייט אין די מדבר דארטן, און זיי האבן נישט געהאט קיין וואסער, איז זיי האבן נישט געוואוסט וואס וויל דער אייבערשטער פון זיי, זיי האבן נישט קיין וואסער, האט ער געזאגט, ווייסט וואס לאמיר גיין צום נביא, און מ'וועט אים פרעגן וואס ער זאגט. איז האט ער געזאגט, לולי יהושפט מלך יהודה אני נושא, פאר דיך אליינס, פאר דיך יהורם, דיך וואלט איך גארנישט געטון, ואם אביט אליך ואם אראך, טאמער איך זאל אריינקוקן אין דיינע אויגן, פאר דיך אליינס וואלט איך גארנישט געטון, ווען נישט פאר יהושפט מלך יהודה. דאס הייסט ער האט זיך אויפגערעגט אויף אים. וכתיב, און שפעטער שטייט, ועתה קחו לי מנגן, כדי צו קענען למעשה פארענטפערן וואס טוט זיך דא, צו ער זאל צוריק האבן נביאות, זיין נביאות איז אוועק געגאנגען, האט ער געזאגט ועתה קחו לי מנגן, ברענגט מיך איינער וואס קען שפילן, והיה כנגן המנגן ותהי עליו יד השם. דורך דעם האט זיך בארואיגט מיט דעם וואס איינער קומט שפילן אביסל א ניגון, האט ער זיך בארואיגט מיט דעם, האט ער צוריק באקומען די נביאות. אבער זעט מען פון דעם ווייטער א מענטש וואס רעגט זיך אויף, וואס ער גייט אוועק פון באשעפער וואס דער אמת דער באשעפער וויל האבן, די נאנטקייט פארלירט ער, אויב איז ער חכם פארלירט ער חכמתו, אז א נביא פארלירט ער זיין נביאותו, זע איך ווי געפערליך דאס איז ווען א מענטש רעגט זיך אויף. אמר רב מני בר פטיש זאגט רב מני בר פטיש, כל שכועס, אפילו פוסקין עליו גדולה מן השמים מורידין אותו, איינער וואס רעגט זיך אויף, אפילו מן השמים איז מען גוזר, אז דער מענטש קומט זיך אים גדולה, למעשה עט עס פארלירן, מורידין אותו פארלירט עס. מנלן ווי זעה איך דאס? זאגט גמרא מאליאב, דאס איז געווען דער ברודער פון דוד, שנאמר וואס עס שטייט דארטן, ווען עס איז געווען דארטן די מלחמה מיט גוליית, וואס גאנץ כלל ישראל איז געשטאנען דארט און נישט געוואוסט וואס צו טון, איז ויחר אף אליאב בדוד, איז אליאב האט זיך אויפגערעגט אויף דוד, ויאמר האט געזאגט צו אים, למה זה ירדת, וואס ביסטו דא געקומען? ועל מי נטשת מעט הצאן האלה במדבר, מיט וועם האסטו געלאזט אלע שעפעלעך וואס זענען אין די מדבר? אני ידעתי את זדונך וזרוע לבבך, איך ווייס דיין שלעכטסקייט, איך ווייס פארוואס דו ביסט דא, כי למען ראות המלחמה ירדת, האסט געוואלט זען וואס טוט זיך דא, האסט געוואלט זען וואס די מצב טוט זיך דא, האסט געוואלט זען, האסט אלעס געלאזט דארט און ביסט געקומען דא פשוט צוצוקוקן. ער האט נישט געוואוסט אז דער טאטע האט אים געשיקט צו גיין ברענגען ברויט און עסן פאר די ברידערס, אבער אזוי האט ער זיך אויפגערעגט אויף זיין ברודער דוד. וכי אזל שמואל למשחינהו, ווען דוד איז געקומען צו זאלבן איינע פון די קינדער, איז בכולהו כתיב, ביי אלע פון די קינדער פון ישי כתיב שטייט, לא בזה בחר השם, די אייבערשטער האט נישט אים געמיינט, אבער באליאב, ווען ס'קומט צו אליאב כתיב דארטן שטייט ויאמר ה' אל שמואל, אייבערשטער האט געזאגט צו שמואל, אל תבט אל מראהו, קוק נישט אויף זיין שיינקייט, ואל גבוה קומתו אויף זיין הויכע געשטאלט, כי מאסתיהו, ווייל איך האב אים פארעקלט פון אים. פון דעם וואס עס שטייט נישט די נארמאלע לשון אז נישט ער איז עס, לא בזה בחר השם, ביי די אנדערע ברידערס איז געשטאנען נישט דאס, נישט דאס, מה שאין כן ביי אים איז געשטאנען אזא א לשון כי מאסתיהו, אים האב איך, ס'איז געווען טאקע הוה אמינא ביי אים, אבער למעשה כי מאסתיהו, אים האב איך פארעקלט. מכלל דהוה רחים ליה עד האידנא זעה איך פון דא אז פאר ער האט זיך נישט אויפגערעגט, דאס איז געווען טאקע א קענדידעט, און ס'קען זיין טאקע אז ער וואלט געקענט זיין דעם קעניג, נאר וויבאלד ער האט געהאט די שלעכטע מידה אז ער האט זיך געווען איינער וואס האט זיך אויפגערעגט, אויף דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, אזא איינעם קען איך נישט נעמען, ער זאל זיין דער מלך פון כלל ישראל, ניין, אים קען איך נישט נעמען, כי מאסתיהו, וועגן דעם האט דער אייבערשטער גענומען דוד המלך.